Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan aligaya, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan da Jason, Rossi, kan Dominador Hermoso, kastamot ni Ray Navarrete from Januel Calautit. Makablaawan pa ni Rivena Gumalawi kan Elma Gumalawi, iti Baruyan, Banggi, Ilocos Norte from Wilma Baroga. Sisters ko ada Regina Oligan, Melissa Paulino, Orenya Tindo kan Gracelyn Lagitaw from Yuri Bernie. Shout out kada Jasmine Rivera, Irene Laron, Jerome Salam kan Mirno Cristobal. Mamang Daisy kan Papa Rodrigo, Boy Garcia ditoy Muñoz West, Rojas Isabella from Samantha Faith Garcia. Makablaawan pa iti Kanaway kan Ancheta family from Ronnie Kanaway. Mamak ani Josie Villegas, manang ko ani Donna kan ading ko Bet nga adda ita ije Malaysia from Rhea Villegas. Nanay Rosa, Judy Ann kan Rovelyn iti nagtipunan Quirino from Jessica iti Mariveles Bataan. Makablaawan ni Nanay Mirna de la Cruz, Nanay Nieves Concordia, Perla, Jen, Myra Confe from Maricel Concordia. Shout out kada Bel Agamata, Violi Kiwas, Den Siganay kan Glorife Rakino. Inang Biana Riñon, Oying Fontanilla, Myra Angolawan, Robelina Sinay, Carol Aunzo kan Nanay kan Lani Aunzo.
iti Ilagan Isabela from Revelina Riñon. Makablaawan ti Passion family, Lamberto Passion Jr. ni Leslie May kan Anaya Faith from Linda Passion. Anak ko Dayan Ryan kan Nicole from Rowelyn Corpus. Shout out kan ni Manuel Valdez. Makablaawan pa ni Crystal Marzo, Gemaline Bareng, Danmar Mendoza, Junior Baldovino kan Shoni Mauricio. Rafael kan Dominic Mauricio from Jason Baldovino. Happy birthday Rafael James Kasugay from Dimple Ganuelas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ligaya. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, uray no naladawan manang, kayat ko kumapay ay abrasa tinabara akablaaw ko kadagiti amin nga ina ti pagtaengan. Happy Mother's Day kada kayo amin. Ilingad naklata ko man itinagan aligaya manang Emmy. Pasensya ka no jakon inlanad ti address ko. Tay ti panagkunak, uray no saanan ama ilanad ti address, tinapatag kat ti adal, ama adaw iti inak isalaysay. Sumagmamano ng pakasaritaan ama ipanggap kadagiti naalilaw tinangagak, ana itampok dito programa yo. Kataklunak manang, may saakmat kadagiti naalilaw dagiti oportunista at tao. Kayat ko nga ibinglay daytoy tapno saanan ang maulit tinapasama kanyak. Kastamatan, akayat ko nga isagot daytoy apakasaritaan, iti day di inak, anabaybayak, gapo iti panamatik, iti kilo apamati. Ay na, makabanog matag malmalong nga agrikrikos nga gatgatang iti bote. Landaw ka na niya pa di ta mabalin nga ilakaw bakit? Anya nga rod nga ilakay, masapol nga aganos ta para kadagiti anak ta, nang runa ni Ligaya. Nasaot nga agadal ti inauna nga anak ta, isa arumbang laang nga ipaay ta ti amin nakabailan ta. Nako namon minyang. Sapay dandanin agtorpos ni Ligaya. Pudno ta ko namdol po. Kahit sika nga ay, kumusta tinagmalom at trabahom ka si street sweeper? Ay kaskan ka, nabanugak mo't nang runak at may bababadak iti darang ti init. Nagtudaw, matuduanak maglakay. Masapol nga ron apapigsaan ti resistensya bakit? Di mo itulok nga agsakit ka. Ay talaga saan Naimbag ko man nauwan dagiti anak tamang namnama kadata. Naku nabaon. Alaman nga ron tama panak agderam aus. Sige nga rudon dulpo, tagidantan amang rabi Saan abali dagiti anak ta, tanalpasdan anangan. Analpay ti abagam asimang part Ligaya. Maupupayak ngamin tatang. Apay, anya ko matipakaupayam ngay. Kasanumat ngamin tatang. Uray nakatulpusa ko ni ti kolehiyo. Marigata naklatang agsapol iti trabaho. Anak, talaga akasta. Anos kan pa nagpursigi ti masapol. Sana rumba nga mapukawan ka iti namnama? Tatang, Iti panawon ita,
Masapul ti kirad ti pakinakam, ken natib ker apamatay. Amakastrak kamot lang iti trabaho anak. Saan arumbang amaupay ka? Wano maawanan ka iti namnama? Sige tatang, laglagi pagkakanayon day taabalakad yo. Panunutam laengan dagiti rigat mo ang naghadal. Nakaturpos ka iti laksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Aramidam kumaday ta nga inspirasyon mo iti panagsapol mo iti trabaho. Papa naman nang. Adda na awat ko apaka mo ading. Masapol ang makisinara kak iti taoan ng kontak kanyak. Sino manang? May sa politiko dito'y matlaang lugar tayo. Ha? Ikararag mo ang mapagasatan ak kumaading ko. Tano mapasamak day ta, makastra kaklakit din iti trabaho. Sige manang, agpray ak. Wanading, kat ikarikan ka, guminawan ti panagbiag tayo no adanton trabaho. Kiyat ko dayta manang. Sa anak to lang ang makatulong kadananang kantatang. Siyakto pa yan ti makaamo amang paadal kan ka. Agpay sumanang. Wan ading ko, iso asapay lako mata mapagasata nakiti pag nakita. Iti kasta, maadaanak matan iti trabaho, kat matulungan kayo na pamilya. Kasta, adan trabaho anak ko. Wananang, naawat ka sekretarya ti congressman dito'y lugar tayo. Ay nahan, nagsaya atan ngay no kasta, anak ko. Talaga nanang, iso asigurado ang makatulong akton kada kayo. Ay, mabitla ang anak. Adala kayat ko alawagan. Anya day tananang? Di mo't agdinamag ang makakanigid ti congressman dito'y lugar tayo. Nanang? Husto akade, ligaya. Nanang, kastangag paiso. Ay di pa ikit din mairaman kanton iti anyaman nga aktibidad da. Nanang, ngamawan anyaman na kanyak. Ti importante kat adan trabaho. Agsweldo akon, kat makatulong akon kada kayo. Anak, sigurado ka kadi iti da itaasin rek mo. Apay kumasaan nanang? Di kay kadi maragsakan taadan trabaho? Maragsakan anak, ngamamangan no maisagmak kadita. Iso akasayaatan og sapul kalaangan iti sabali a pagpaayam. Panagkunak ngamin kat awan tinasaya at apagbanagam dita. Maisagmak kalaang. Anya kayong mutananang. Apay nga pagsapulan dakit sa bali at trabaho. Kakaiso na nakastra kakon. Pagikatandakit din. Ha? Saan ko mangagbalin anang ngudel ti panunod yun nanang? Saan kayo basta mamatilatan ka dagiti madamdamag yo may papan ka ni congressman? Basta, agpaayak ka sekretaryana tapno addan pagsweldo ak. Jak ilibak, akinasuron ko ti kasjay asing-asing ti inak manang Emmy. Malaksid ngamin ang magagaran akon nga agtrabaho, tapno makatulong ak kadakwada, rimming baw iti panunot ko ti kinaawan adal ti inak,
Iso nga inyalang-alang ko ti balakad na kanyak, nga uray pa'y amok apudno ti bagbagana, maipapan iti pagpaayak a politiko. Nupay kasta, saan nga agsarsardeng ni nanang amang balbalakad, kan mangal alukoy kanyak, asa anak nga agpa-impluensya iti amok, kan kadagiti kakadwana, kat agsapulaklaangan iti sabali apang gadak. Dayta ka di manon ti bagayo kanyak, nanang? Ay, pampanunutak laang ti posible a pagbanagam, anak ko. Siyak ti madandanagan para ken ka. Anya ko mati amuyo nga, kat saan kayong mata nakaadal? Ligaya. Oh, saan kat din nagpaiso ti imbagak? Saan kayo anak kaadal? Iso nga anya kumangay ti amuyo, maipapan ka dagiti mapaspasamak iti komunidad. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaum, anak ko. Awan mo ti dakas iti ibagbagak kat. Kas iti nakunakon, jakla kayat ama isang makka. Si kalaang mo ti pampanunutag kat. Tiket di bagayo, nanang, adda kunkunang nyo, iso kasta ti bagbagayo. Ha, takasano? Kas iti na ibagakon, saan kayo anak kaadal? Iso adi kay makapagpanunot iti nawada. Sana kasta patpatyan nyo latandaan nyaman amang mangagyo, nga uray agdadata mo't abalikog. Agpanunot kayo man, nanang? Nay kat gaya mantik asta nga imbagakan kaniligaya nga anak tamin niyang. Dolpo. Di na langatan na panunot amadanagan kalaeng para kan kuana. Ate karadkad na tiyal alikakam. Wan nga road, iso pa nagkunak. Linamutan ti balikog a sistema ti panunot ni ligaya nga anak ta. Gapo iti panagtrabaho na ni congressman. Ay, menyang. Ngam sa anak a mauma amang balbalakad kan mang bagbagakan ni ligaya. Masapul a mabawing ti panunot na sakbay a maisagmak. Anay ko. Ne, apa yan menyang? Anat mapaspasamak kan ka. Ay, agsana ang mananti tiyan ko, Dolpo. Anya? Sa balin ti mariknak, kan saanan anormal ti panagiblang ko. Ha? Anya nga mintikinan mo aya? Awan mo mo ka mabalin anay kontrakinan ko. Basta sumagmamanon nga aldawan adlaw ko, asaan anormal ti panagiblang ko, Dolpo. Anya ti bagayo, tatang? Apay kayat da kakasarita? Ligaya, anak. Kaya't ko la kumaalawagan kan ka nga awan ti dakas nga intensyon ni nanang mau. Iti panang balpalakad kan panangal... Ay natatang, no maipapan iti day taabanag, pangaasiyo kumata sardengan da kon aser-sermonan. Di kay kat maragsakan latta kuman. Tagsusweldoak, kat matultulungan kayo kadagiti mabusbus diti balay. Kadagiti pagkasapulan tayo, nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Anak, pagyamanan mi dayta. Ngam tila ang punto na... Makapauma kayon. Say-saya at langan o pumanawa kundi ti balay. Anya, isa din nung ay ti papanam, anak. Makamuditan. Basta na uma akon adumdum ng kadagiti sermon nyo maipapan iti amok. Iti pagtrab-trabahwak. Kunamlan asino kayo akalaingan? Ligaya. Iso atap no agulimak matan ti panunot ko, manipod iti makarengreng apa magbagayo kanyak, pumanawak laangan dito'y balay.
Amom, husto lang ti inaramid mo alimasin ka ni ti pagnaidan ligaya. Rodel, Saan nga minarumbang nga kumbinsirin da kadagiti dadakkel mo nga agikat kay ti trabahom ka sekretarya ni congressman. Kang runaan na, biddo ti panangal-allo ko'y dakin ka asumina ka iti grupo mi nga idadauluan ni congressman. day tangarod kat. Di dala tagyaman latakuman, tamakatultulo nga kadakwada. Dagiti kas iti dadakkel mo ti may sa kadagiti lapad iti ilablaban tayo. Lapad iti amin na plano ni congressman. Rodel, Laglagi pa makanayon. At ikang runaan nga ideolohiya ti grupo tayo. Kat ti pan nakasalwad dagiti babae akasken ka. Kastamutan ti panang tubngar ka dagiti kilo paganurutan ti gobyerno. nga rod saan tumot namin na makaawat dagiti dadakkel ko? Nang runa ni nanang, takasano, saan damot kami na nakaadal? Dahita tirigat na itan. Saan daan nakaadal? Iso ang nalakadalang amamatpati ka dagiti kilo paganurutan ti gobyerno. Iso kasi tinakunakon ligaya. Husto lang ti pangadeng mo asiminan iti pagnaidan. Tapno saan da kan nga impluensyaan dagiti dadakkel mo amamatpati iti saan nga umno a sistema dagiti agturay. Alakit din ligaya. Agsagana kan. Madamdama lang, mangisayang kat tayo manin iti rally. Tapno mayebkas tayo ti panirigan tayo kontra iti kilo apa nang imaton dagiti adda iti takam. Aminado ak alinamutan ti sistema ti grupo akim mapengak ti panunot ko manang Emmy. Iti ababa sarita na brainwash akon. Amin anawaya nga oras ko ket imbukbuk ko iti panakikaykaysa kadagiti isay-sayang katmi a protesta wenno rally. Jak pa'y malagipan ti sumarungkar iti balay mi. Tapno kumusta ako mati pamilyak. Wano uray ituludakla ko maida iti abastuda. Mano a Mother's Day, Father's Day, ken na duma-duma pa'y nga okasyon tinaglabas, ajak sinarungkaran ti pamilyak, gaputa tilatan ibilin, wano ibaga ti grupo akim mapengak ti patpatsek. Di manon ti sumagmamano atawan a pinapasak ti pamilyak manang. Naitanam pa yan iti panunot ko a masapul aguraek ti gobyerno. Saan laaday tamanang? Insaksik da pa iti isip ko a masapul aguraek dagiti dadakkel ko. Gapu kano tamamatpati da kadagiti paganurotan ti gobyerno a kontra iti amin nga ilablaban mi akarbengan ti tunggal maysa. Aging gaadimteng ti maysa nga aldaw. Masapul nasimpa kanayon da iti lamisaan diti opisina ni congressman. Tapno napinta sa kitaan no adda dumtang asa nga ili. Sapay nagaduti sa nga ili ni congressman no daduma. Agsasaruno ti umay makipatpatangken kuana. Iso ka sekretaryana. Responsibilidad ko pagtali na edan anadalos ken nasimpa ti lamisaan na. Tapno sana nakababain. Ada kagayam dito'y opisina, ligaya. Wan sir. Isimsimpak to lamisa. Ay! Sir! Apoy pinisalyumot ti patong. Sir! Apoy arina masyo ti barukong ko. Di ka nagkadkad. Kursunada ka, Kita kayo na! Ayop! Bastos ako, congressman. Agasam tinaramid na. Rinamas na kitin ti patong ko. Kasamot ti barukong ko. Ayop talaga.
nga bastos ni Congressman. Anya tinaramid na kan kaya. Agasam, tarinamas na ti patong kan barukong ko. Itay na danon nak nga agdaldalos iti lamisaan iti opisina na. Si Kamat Ligaya. Gagangay lang dayta. Anya ti kunam, Rodel? Kunak, gagangay lang dayta. Si Kamat. Di kalata pinagustuhan ko man ni Congressman. Anya? Nagasat ka nga rutan na kurso na daan na ka ni Congressman. Iso ngayon ton sumarno, di ka naggadgad. Pagustuam latan ni Tanyaman na kayat na ni Congressman. Ta sigurado, saan ka nagbabawi? Mala, panawan ka pa dito ya. Tado pa'y taramidak. Sige. Diyos ko, aapayakas niya mo itong tibagbagan ni Rodel. Agasam, ta saan ka no arumbang anagkadkadak iti inaramid kanyak ni Congressman? Diyos ko, Huston sa mo ti patigmaan kanyak ididag iti dadakkel ko. Nang runa ni Nanang. Talaga sa nagbidutak iti paragtrabaho kiti ayo pa Congressman. Ngagdinamag ama kakanigid. Sipod nagikatak ka sekretarya ni Congressman idi binastos nak. Di ako nakastruk iti sa bali at trabaho. Naibusan ti urnong ko a pinagbaybayad ko iti abang ko. Kastamot na dagiti daduma pa'y paggastusak. Kasano aklaangan ita. Anya nga to tirumbang nga aramidag, Diyos ko. Uwan nga paiso. Ti pamilya ka pinanawak. Dananang kantatang. Kastamot ng tikabsat ko. Kumusta da nga tan? Maawat dakpay nga tano bilang tagsubliak kadakwada. Makamuditan. Agawid ako ni Jabalay. Nakababain man kadagiti dadakkel ko. Nang runa ka ni Nanang. Tadyak ingkan kano idi ti balakad na. Awanan ti maramidak. Agsubli akon kadakwada. Tadya ako na munoan niya ti aramidak. Agyamanak, tanagawid ka matlangan, anak ko. Diyos ko, Nanang, apay ang nagkutong kayo matan. Anyat na pasamak ka na kayo. Ligaya, anak. Sakpay apimanaw ka iti poder me. Marikrik na ni Nanang mo dagiti sintomas ti sakit na akulon kanser. Anya, colon cancer. Day tataag pa iso, Ligaya. Kimaro ti sakit ti inam, idiawan ka ni ti poder me. Saan mi anay bagbagakan kan ata di kamatan si marungkar apolaus. Diyos ko. Agabay. Saan an anapatag ti may papan kanyak, Ligaya, anak. Tinapatag ita, nagsublikan, nagawid kan, katagdadan natayon. Pangaasim, tadi na kami kuman pampanawan, Ligaya. Sana, Nanang, hindi ako na madayo kasi tinaramit ko. Pagkawanindag tanalilawag. Pagkawanindag ko, ma.
Insang sangit ko tinagkid daw iti pamakawan kadagiti dadakkel ko iti daydi akan ito manang Emmy. Nang runa iti inak. Napalalo ti asik kan kuana. Gapo tanasang petak a napalalon ti kutong na ken madlaw a nakapsuten. Kayat kuman nga ipakaammo kadakwada tinapagteng ko iti ima ti awanan bain a politiko a nagpaayak. Diako na aramid manang. Gapu tadyak kayat a madagdagan pay ti dagsen ti barukong da. Gapu iti sasaaden ni nanang ko. Sumagmamanulaeng alawas, kalpasan ti panagsublik iti sidong ti pamilyak, pimusay ni nanang. Kat uray no ulit-ulitek a pagbabawyan ti jak panamati kadagiti balakad na idi kanyak, awanan ti serbina manang Emmy. Ingka gumaak nga rod ti nangabarwanan. Kat babaan iti tulong ti namarswa, ken ti gobyerno ana minsan a ginurak gapu iti pan nakaalilaw ko, napasayaat ko ti panagbiag ko. Mangisursuro ak itan iti para publiko a pagadalan manang. Kat siyakon ti makakaammo iti pagbiagan mi, karamanen ti panagadal ti kabsat ko. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, ligaya. Ligaya pagayam ko umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. No daduma, pagarupan tayo nga amo tayon ti amin. Wenno nalalaing tayon ngam iti asino man. Ngam biddot day ta pamati. Tauray pa'y makuna nagturpos tayo. Ad-adulat ta nga amang ti ammo. Wenno kababalin dagiti natataengan. Nang runa dagiti dadakkel tayo. Saan madkat amaksayan ti kinasirib, wenno anyaman akababalin tayo, no dumngag tayo iti pamagbaga, dagiti adda iti aglawlaw tayo, nga ammo tayo met anamuli iti kapadasan, ken nabatak iti panubok ti biag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot iti dana tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu